Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog hais tias kuv ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces kuv thiab kuv tus niam hluas wb yuav tab tom mus tom tab laj Txaub na. Wb tab tom mus tom tab laj Txaub es wb yuav mus nrhiav ib qho me me tshais noj vim rau qhov wb tsis tau noj tshais li ces wb yuav mus nrhiav ib qho me me tshais noj thiab kuv ho coj ob niag niam phauj thiab yawg laus nkawd nyob nram kuv chaw hauj lwm yom, ces nws tus phauj ntawd nws ho raum muaj pob zeb no ces ho coj nkawd tuaj phais tom maum Mas Zuas na yom, ces kuv coj nkawd tuaj nag hmo ces kuv ho tsis pw tod ces kuv los pw tim tsev ces hnub no ces kuv yuav rov qab tuaj mus saib nkawd seb ho yuav mus phais, yuav phais tsawg moo tsawg moo na yom, rau qhov twb teem tag ces lawv hais tias hnub no phais thaum 1 moo no tab sis mas nim no ho hais tias muaj ib tug phais thaum 9 moo no tag ces yog tag tsawg moo los phais tsawg moo no ces tseem yuav phais na, ces wb tsis tau noj tshais li ces kuv thiab kuv tus niam hluas wb tab tom tuaj mus rau txoj kev no yog txoj kev mus rau tab laj Txaub os, txoj kev no na, ncaj qha qhov no tod ces yog mus tom tab laj Txaub li yom, ces wb mus nrhiav mov noj seb wb yuav noj dab tsi tso wb mam li mus tom lawv, wb mam li mus tom hoo maum na. Qhov kev no ces tab tom ncaj nraim no ces yog mus tom tab laj Txaub os ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus yom. Yog nej leej twg ho nyiam saib kuv cov clip video no thiab no los nej ho kov like thiab kov share rau kuv thiab kuv thiaj li muaj siab los yog kuv thiaj li muaj zog thaij rau peb saib yom hais tias peb lub teb chaws Nplog no ho zoo li cas lawm li cas lawm no na. Wb pluas tshais ces zoo li no xwb na ib tsoom phooj ywg, wb tuaj noj mov puag tim ntug dej no vim rau qhov tias ntev ntev ces kuv tsis tau noj zaub mov li no ib zaug ntxiv li lawm na ces kuv thiaj li hais tias kom kuv tus niam hluas wb lam noj li no es ib me chim wb mam li mus nrhiav noj tej yam kom ib nyuag zoo zog yom. Ces tais ntawm no yog wb tais tuav peev choj, tuav lob na yom, tam lob na no, wb tais tuav peev choj ntxim qab kawg qab kawg nkaus li na. Tam sim no ces wb tab tom nyob kiag hauv tsev kho mob tim ntug dej Nab Khoom no na ib tsoom phooj ywg sawv daws, wb tab tom los rau twg es lawv phais neeg na. Ces hnub no huab cua tsis kub tsis sov tsis txias thiab no tab tom es xis xis nyob xwb na, nyob rau hauv lub nroog tuam ceeb Vias Cas no na. Kuv maj maj li ces kuv twb cia li tsis nco qab nqa ntaub npog qhov ntswg lawm thiab. Nag hmo ces kuv coj nkawd tuaj ces kuv hais tias kom peb nyob hoob VIP xwb es nim no thiaj li tsis laib mus nrog coob coob tus neeg mob nyob ua ke no na ces peb nyob rau twg tam no yom. Ces nkawd nyob rau hoob no, nkawd nyob rau hoob npaum tsib hoob E104 yom. Wb nkag mus hauv, peb sawv daws nkag mus hauv seb tus phauj thiab tus yawg laus nkawd puas tseem nyob lawm. Lawv ua cas rau neb los? Nej puas tau noj mov na? Koj tsis laib noj mov, koj tsis laib noj mov hauv dej li os? Koj puas tshaib plab os? Tshaib tshaib puas yog? Tag kis no kuv hu es tus nais mom ces nws hais tias nim no muaj ib tug phais lawm, phais thaum 9 moo no, tus 9 moo ntawd nws tuaj ncav nws lawm no na. Ces nws thiaj li phais ces tus ntawd tawm plaws los ces nej nkag kiag, koj nkag kiag xwb no. Es kuv thiaj li tseem tuaj qab qeeb. Lawv pub ua zaub mov no thiab puas yog? Ha, los Hoob no twb yog hoob no ces ua laib kawg tsis ua cas. Ub, lawv tsis pub ua noj hauv no. Lawv twb sau rau ntawd hais tias ห้าม พี่น้องคนเจ็บ แต่งกินและกินอาหารอยู่ในห้องคนเจ็บ. Ub, lawv tsis pub nyob no tab sis yog thaum tsis muaj neeg los nej nyiag nyiag noj mov los laib tab sis ua mov txhob ua lawm, ib teg tsw tsw lawv cem. Ua ces ua yam li kuv qhia neb os, npaj neb mus ua sab nraud na. Nraud. Rhau dej haus laib kawg, hauv no yeej rhau dej haus tsis ua cas. Yog. Swb nrad, swb nrad. Ces lawv twb muaj tub yes ntej ntawd ces zaub mov nej tso rau hauv tib si os. Zaub mov ces tso hauv tub yes no. Ub no zaub mov noj tsis tag los muab tso rau hauv no es thiaj li rov qab los mus noj los laib kawg. Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus los yog tias ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv rov qab tuaj nram hauv nroog dua yom. Tam sim no kuv tab tom nyob hauv nroog na, kuv tab tom nyob ze ze ntawm A Nub Xav Vas Lis yom. Kuv xav tias kuv yuav mus nrhiav ib qho su noj. Kuv xav noj pizza na yom, ces kuv thiaj li tau tuaj mus pub tim chaw noj pizza tim yom, tim company pizza tim cov tshais thiab su los kuv tsis tau noj li. Kuv tuaj mus tos es tus phauj thiab tus yij laug npaj i kuv, hnub i kuv coj nkawd tuaj kho mob na yom, ces kuv tab tom tuaj tos nkawd thiab ho muaj ib tug nus Hmoob Xyooj nws ho ua hauj lwm rau npaum li xav suav ntawd thiab ces nws ho raug nab tom thiab no ces kuv ho coj nws tuaj pw kho mob na yom. Kuv coj lawv tuaj pw kho mob ces nag hmo kuv tsis coj kuv lub tsheb tuaj ces Suav xa peb tuaj lig lig xwb ces Suav mus tsev ces kuv ho tau nrog lawv nyob no ces nag hmo kuv, hnub hmo kuv thiaj pw ib hmos ces nag hmo kuv thiaj li nim no los tsev. Kuv thiaj li los tsev ces kuv los, kuv tsis yog los tsev, kuv hnub hmo peb pw yom, ces nag hmo ces kuv tuaj nyob ib hnub tim hu muam ces tim tsev kho mob ces hnub no kuv thiaj li laib tuaj tos nkawd na yom. Kuv thiaj laib tuaj tos nkawd, kuv mus tos nkawd nram hu muam xej tham yom, tag ces kuv mam li ho los tos lawv tim hu muam nim no maj hu xo na yom. Ces kuv tab tom tsav tsheb tam sim no kuv mam muab rau nej saib hais tias kuv txog qhov twg na yom. Kuv no tam sim no kuv nyob ntawm A Nub Xav Vas Lis yom, kuv tab tom leem pais rau pub tom no, pais rau Tab Laj Xaub yom. Kuv nyob ntawm A Nub no, ntawm qhov ntawm no, qhov peb pom no ces yog A Nub Xav Vas Lis na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus. Yog nej leej twg lub caij no ces yog lub caij los nag heev, los los nag lawm yom, ces yog tuaj ua si no los kuj tsis sov heev heev pes tsawg thiab, kuj tab tom zoo zoo ua si thiab xwb na yom. Ntev ntev lawm tau pes tsawg lub xyoo no, tau twb nto 10 xyoo no as, kuv twb tsis laib nce lub A Nub no li na. Kuv tsis laib nce nws li lawm, kuv tsuas yog tsav tsheb dhau dhau, tsav tsheb phaj phaj pais xwb. Kuv txog lawm na, kuv tab tom txog ntawm lub hab pizza no yom, kuv noj. Ces kuv txog lawm na yom, kuv txog lawm os, kuv tab tom yuav nres tsheb nqis tsheb ces kuv twb nrhiav tau chaw tso tsheb lawm ces kuv yuav tau nqis mus yom. Ces nej sawv daws nrog kuv pais noj seb ho muaj dab tsi zoo noj thiab ho qab li cas yom. Ces pais na, peb sawv daws pais ua ke na. Tshav ntuj kub kub li, kuv twb xav kwv kaus xwb tab sis kav liam, tsis kwv tau kawg. Pais na, peb sawv daws pais na, kuv nrog kuv noj pizza ua ke na. Tab tom nkag pais lawm hauv yom. Nej mam li nrog kuv pais seb ho muaj dab tsi thiab. คนเดียวบ่ สาว มีโต๊ะคนเดียวบ่ ตัวนี้บ่ หรือว่านั่งนี่ก็ได้ หรือว่านั่งข้าง ตัวรูปมันเมียนหรอวะ ซ้ำเทิงเด้ ในมันก็ได้ วะ โอเค โอเค Tam sim no kuv tuaj txog na, kuv tuaj txog lawm ces kuv tab tom nyob kom lawv nqa phau menu los kuv mam li xav seb kuv xav noj dab tsi na yom. Twb 1 moos tawm lawm, twb yuav txog 2 moos lawm. อันนี้หน้าตัวนี้มัน เขาเอาอันแป้งหนาได้บ่ เขาสร้างแป้งหนาได้บ่ อันนี้พิซซ่าค่ะ เป็นแป้งปูม้ามาตายตัวเลย เลือกแป้งมาได้ ว่าเลือกแป้งได้เหรอ พิซซ่าค่ะ แป้งก็บ่ได้หนาปานใด เขามัดหนา เขาบ่มัด มันบางนั่นน่ะ มันบาง เอา โอเค เอาตัวนี้ เอาเป็นซีฟู้ด เออ หอมไก่ ยังเหลือบ่ จะมีหกตอนกับ 10 ตอนนะ เอาตัวหกตอน ตัวเมื่อกี้กับตัวนี้มันต่างกันแม่นบ่ ต่างกัน เลยเป็นแป้งบาง น้ำตาลตัวนี้ได้ ปลาลิ้นจี่ ปลาลิ้นจี่ ใช้เวลาโดนบ่ ว่าจะได้จัง ใช้เวลาโดนบ่ โอเค ได้ละ มีปลาลิ้นจี่ไก่หกตอนกับพิซซ่าผัดเนาะ เป็นอาหาร